Les amis, c'est Darek2, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour un tuto comment faire un feu de camp si vous avez envie de décorer votre ville ou tout ça. On commence maintenant. Voilà. Donc, vous aurez besoin d'un piston, d'un bloc de slime, d'un mur en pierre, d'un porte-armure, d'un bloc d'herbe, un seau d'eau, un seau de lave, un lit et un bloc de redstone. Ensuite, vous allez casser 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Et vous allez mettre comme ça ici. Et vous allez creuser 2 profondeurs et ici 1. Et vous levez vraiment le milieu. Posez votre lit. N'importe quelle couleur vous pouvez poser le lit. Ensuite, une fois que vous avez fait ça, vous faites ça comme ceci. Voilà. Une fois que vous avez fait ça, vous prenez le bloc d'herbe, vous le mettez comme ça et comme ça. Donc, une fois que vous avez fait ça, vous reprenez les murs, vous faites comme ça, une fois que les murs. Ensuite, vous allez prendre votre seau d'eau, vous allez le placer ici, comme moi. Ensuite, vous voyez ici, là, au-dessus du lit, vous allez mettre votre... vous allez mettre 2 blocs d'herbe. Vous allez mettre ici, après où je suis, vous allez poser un porte-armure. Ensuite, vous allez mettre au milieu, vous allez faire comme ça. Vous allez mettre ici, comme tout à l'heure, mais dans l'autre sens. Voilà. Comme ceci. Voilà. Ah, j'ai atteint la limite de porte-armure. Je m'occupe de ça tout de suite. C'est bon, c'est bon. Une fois que vous avez fait ça, vous mettez vraiment bien comme ça ici. Un bloc comme ça. Voilà, pile ici. On met de bord. Vous allez pouvoir casser ici. Une fois que vous avez fait ça, vos porte-armure, normalement vous sautez. Ensuite, vous allez faire un clic droit dessus. Voilà, les porte-armure n'ont plus s'exciter. Vous allez faire ça, ça. Et une fois qu'on a fait ça, on ne peut pas poser de blocs d'air. C'est ça le souci. Voilà. Ensuite, une fois que vous avez fait ça, vous cassez ce bloc-là, vous allez mettre de la lave. Ensuite, ça va donner ça. Passez 1, 2, cassez celui-là qui est en bas. Vous faites comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Voilà, normalement, ça va faire la forme ici. Vous allez prendre votre bloc de slime, vous allez faire comme ceci. Une fois que vous avez comme ceci, vous mettez vraiment ici. Et vous mettez un piston et vous mettez votre bloc de redstone. Oui. Voilà. Une fois que vous avez fait ça, vous remettez votre bloc de redstone. Et voilà, patiche patouche, patoche patiche. Votre feu de camp est ici, normal, voilà. C'est tout pour ce tuto et moi je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo. Allez, ciao.